Bore da? O, pawb chydig bach yn fflat bore yma. Y tywydd, dia. Dwylo i fyny, os yw'n licio'r tywydd? O'n i'n dreifio adre bore yma. Glaw glib. Chi'n gwybod? Glaw sy'n aros arno chi. Anyway, dau beth i'n deffro ni bore yma. Mae rhywun di deud fi bod yna rhywun yma'n cael ei benblwydd heddiw. Os yw'n ei cael benblwydd heddiw? Dafydd. Pawb i roi clap i Dafydd, penblwydd hapus i Dafydd. Iawn. Yr ail beth yw, rhaid ni gofio beth dyn ni'n neud bore yma, does? Dyn ni dod i bresenoldeb Duw. A weithiau ar ddiwrnod glib a diflas, mae'n anodd atgoffa ni'n enw hynny'n dydy. So, dwi am droi chydig o'r nodau ar y sgrin, a dwi eisiau ni ddeud rhain efo'n gilydd. Okay? Reit, Sal 96 adnod 7 i 10. Dewch bobl o cenhedloedd, cyhoeddwch. Cyhoeddwch mor wych ac mor gryf ydy'r arglwydd. Cyhoeddwch mor wych ydy ei enw da. Dewch i'w deml i gyflwyno rhodd iddo. Plygwch i addoli'r arglwydd sydd mor hardd yn ei gysegr. Crynwch o'i flaen, bawb drwy'r byd. Dwedwch ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd sy'n teyrnasu. Felly mae'r ddaear yn saff, does dim modd ei symud. Bydd e'n barnu'r byd yn deg. So, dyn ni'n dod i bresenoldeb Duw mawr, ond mae'r Duw mawr yma yn croesawu ni i ddod fel y gyrydyn ni. Felly dewch i ni godi gan ni ior rwy'n dod at ti.
rhoi mi galon heb ei rannu'n ddwy. Mae'n calonau ni anmeddyliau ni'n cael ei tynnu i bob gyfeiriad. Mae bore yma, dewch i ni ganolbwyntio'n sylw ar Iesu trwy gan i rwyf am dynabod Iesu fy ior. A jyst meddwl am y geiriau dyn ni newydd I canu, dyn ni wedi deud peth mawr.
Rwyf am dynabod Iesu fy ior. Brenin y nefoedd am hyn a'i di. Roddaf fy ngorau am trysor I gyd. Iesu i'th nabod di, a nabod fwy. A mae'n eiriau allan o salm arall yn mynd I ddod ar y sgrin nawr. A newn ni jyst darllen y geiriau yma efo'n gilydd a siarad gyda'r arglwydd ydyn ni'n dyfa. Ti, arglwydd, ydy fy nghyfran I. Dwi'n addo gwneud fel rwy ti'n dweud. Dwi'n erfyn arna ti o waelod calon, dangos drigaredd ata I, fel rwy ti wedi addo gwneud. Dwi wedi bod yn meddwl am fy mywyd, ac wedi penderfynu troi yn ôl at dy ofynion di, heb unrhyw oedi. Dwi'n brysio I wneud beth rwy ti neu orchymyn. Arglwydd, dyn ni'n dod ata ti yn sŵn y geiriau yna o dy air di. Yn sŵn y geiriau yna, dyn ni wedi bod yn canu am dy hyfrydwch di. Am y ffaith dy fod ti'n un sy'n werth dy addoli. Ac os wyt ti werth dy addoli, arglwydd, wyt ti werth dy ddilyn. Dyn ni newydd ddeud, arglwydd, dwi wedi bod yn meddwl am fy mywyd, ac wedi penderfynu troi yn ôl at dy ofynion di. Ac yn dawel nawr, gadewch ni bob un ohono ni jyst feddwl am y geiriau hynny eto. Heb unrhyw oedi, dwi'n brysio I wneud beth rwy ti neu orchymyn. Arglwydd dad, dyn ni'n diolch I ti am y croeso ti'n rhoi I ni, a dyn ni'n diolch I ti dy fod ti'n yn derbyn I efo'n gwendidau, a dy fod ti'n derbyn yn mawl ni am yn bod ni'n cyflwyno'r mawl yna yn enw Iesu. Dyn ni'n diolch I ti bod ni'n medru gofyn I ti siarad gyda ni heddiw, a'n bendithio ni gyda dy gwmni, achos os rwy ti yma arglwydd, mae pob dim yn wahanol. Diolch I ti arglwydd am dy addoli di. Diolch I ti bod ni'n medru edrych ymlaen nawr I glywed mwy gen ti. Dyn ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu. Amen. Nawr, dyn ni'n mynd I wylio ffilm am chydig bach nawr. Am be mae'r ffilm yn gwneud, mae'n Arwel ni at rai darlleniadau yn y Beibl sydd yn berthnasol iawn i'r thema fydd Mari yn rhannu mewn munud. Dwi am I ti adael dy wlad, dy bobl a dy deulu a mynd I ble dwi'n ei ddangos I ti. Byddai'n dy wneud di yn genedl fawr ac yn dy fendithio di a byddi'n enwog. Dwi eisiau I ti fod yn fendith I eraill. Roedden nhw'n gweiddi'n daer am help, a dyma'u cri yn cyrraedd Duw. Clywodd Duw nhw'n griddfan, ac roedd yn cofio ei ymrwymiad I Abraham, Isaac a Jacob. Dyma mae'r arglwydd Duw Israel yn ei ddweud. Gad i'n pobl fynd yn rhydd, iddyn nhw gynnal gwyl I mi yn yr anielwch. Ond dyma Moses yn dweud wrth y bobl, peidiwch bod ag ofn, aroswch chi a chewch weld sut bydd yr arglwydd yn eich achub chi. Fyddwch chi ddim yn gweld yr eithriad acw byth eto. Mae'r arglwydd yn mynd I ymladd drosoch chi, does rhaid I chi wneud dim. Dyma Moses yn estyn I law tuag at y môr, a dyma'r arglwydd yn dod â gwynt cryf o'r dwyrain I chwythu drwy'r nos a gwneud i'r môr fynd yn ôl. Dyma'r môr yn gwahanu
ac roedd gwely'r môr yn llwybr sych drwy'r canol. A dyma bobl Israel yn mynd drwy'r canol, y môr ar dir sych, a'r dŵr fel wal bob ochr iddyn nhw. Dyma Moses a phobl Israel yn canu'r gan yma i'r arglwydd. Dwi am ganu'r arglwydd a dathlu fuddugoliaeth. Mae e wedi taflu'r ceffylau a'r marchogion i'r môr. Yr arglwydd sy'n rhoi nerth a chan i mi. Fe sydd wedi fachub. Dwi wedi'ch cario chi ar y denydd eryr a dod â chi yma. Nawr, os gwrandewch chi arna i a chadw amodau'r ymrwymiad, dwi wedi wneud gyda chi. Byddwch chi'n drysor sbesial i mi o blith holl wledydd y byd. Fi sydd bu ar ddaear gyfan, a byddwch chi'n offeiriaid yn gwasanaethu'r brenin ac yn genedl sanctaidd. Dyna'r neges rwy ti i'w roi i bobl Israel. Yna dywedodd Iesu wrth yr Iddewon, hynny oedd wedi credu ynddo. Os daliwch afael yn yr hyn dwi wedi dangos i chi, dych chi'n dilynwyr go iawn i mi. Byddwch yn dod i wybod beth sy'n wir a bydd y gwirionedd hwnnw'n rhoi rhyddid i chi. Felly, os ydy'r mab yn eich rhyddhau chi, byddwch yn rhydd go iawn. Wel, bore da bawb. Mae o'n hyfryd gweld gymaint yma bore yma, a croeso i bawb sy'n gwylio o adre hefyd. Diolch i Arwel ar band am arwain yr addoliad. Dyn ni'n dod yma i addoli'n dydyn. A dyddi yma, mae hyd yn oed jyst y weithred o addoliad yn dystiolaeth ac yn ddatganiad i fyd o'n cwmpas ni, dwi'n meddwl. A pob bendydd i Mari hefyd fydd yn rhannu gyda ni mewn munud. Dydd Sul nesa, fi fydd yn pregethu. Falle bod chi'n wyndro, oedd jyst yn ei joc wythnos diwethaf, mae dim ond Dydd Sul dwi'n gweithio. Ond dyddi yma, mae'n teimlo fel bod fi ddim hyd yn oed yn gweithio ar Dydd Sul. Oherwydd y gyfres y Beibl a bod ni'n trio roi lleisiau gwahanol i fod yn rhan o'r gyfres yna, dwi ddim yn pregethu mor aml ag ydw i fel arfer, ond Dydd Sul nesaf dwi yn cael pregethu, so dwi'n disgwyl mlaen i hynna. Gobeithio bod chi hefyd. A gan na fydd Dydd Sul nesaf yn Sul cyfres y Beibl, ond i'n meddwl bysa fo'n braf tasyn ni yn dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd. So newn ni wneud hynna hefyd Sul nesaf. A newn ni wneud hwnna yn ffordd draddodiadol Dydd Sul nesaf. So na i wisgo masg wrth bod fi'n dod â fe o gwmpas i chi. So gawn ni gyd gymryd swper yr arglwydd gyda'n gilydd i ddathlu buddugoliaeth Iesu drosto ni am y ddeiant pechodau. So, just cwpl o gyhoeddiadau eraill. So, fydd y plant yn mynd lawr grisiau mewn ychydig. So, just atgoffa y teuluoedd. Mae yna waith plant i blant oedran ysgol, a wedyn i blant sydd yn iau na oedran ysgol, mae croeso i chi fynd i'r stafell gefn. Ond os ydyn nhw'n iau na oedran ysgol, mae disgwyl bod y rhieni dal yn aros gyda nhw. Wedyn, jyst dau gyhoeddiad arall. So, nos Fawrth yma, mi fydd y sesiwn trafod nesaf, cyfres y Beibl, le fyddwn ni yn trafod rhai o'r themau. Fydd Mari yn cyffwrdd arnyn nhw bore yma. So, mae hwnna am 8:00 ar Zoom. Mae yna griw o rhyw 20 ohono ni wedi bod yn rhan o hwn hyd yma, ond mae yna groeso i fwy. Dyw e ddim yn fath o gwrs chybod sy'n rhaid i chi ddilyn o'r dechrau'r diwedd, allwch chi just drod pan da chi'n medru. So gai just eich annog chi, os da chi heb fod o'r blaen, i ymuno gyda ni. So da ni'n arfer gwylio ffilm fach gyda'n gilydd a wedyn rhannu mewn i grwpiau llai i rannu, a mae'r holl sesiwn yn tua awr. So mae hwnna am 8:00 nos Fawrth ar Zoom, a mae'r manylion ar yn gwefan ni.
A wedyn hefyd, mewn chydig wythnosau, mae Lydia a Hannah yn trefnu parti goleuni. So bydd hwnna'n digwydd nos Sul, Hydref 31 am 6 o'r gloch. A mae hwn ar gyfer plant oedran cynradd. A mae yna groeso i chi wahodd ffrindiau i ddod i hwnna. A os ydych chi eisiau fwy o fanylion, allwch chi siarad efo Lydia neu Hannah. Wedyn, jyst yn ola, fel eglwys, da ni jyst eisiau cydymdeimlo efo dau deulu. Da ni'n cydymdeimlo'n Arwel efo chdi, Cadi, ac efo Gethin a'r teulu cyfan ar ôl cochi taid wrthos yma. Da chi'n deulu annwyl iawn i ni, so da ni'n dal chi yn dyn yn gweddïo wythnos yma. A mae rhai ohonoch chi hefyd yn adnabod Helen sydd yn aelod yma. Helen wedi cochi chwaer Ginny wythnos yma. Mae Ginny, oedd Ginny'n wraig annwyl iawn ac yn aelod yn y capel lle dwi'n weinidog yn Pen y Groes. Felly, gawn ni jyst blygu pen yn dawel am funud i ddal y ddau deulu annwyl yma yn gweddïo. O Dduw Dad, ti yn Dduw da, yn amddiffyn ni yn nidd argyfwng a ti'n adnabod y rhai sydd yn ymddiried yno ti. Felly o Dduw Dad, boed i gysur a heddwch Iesu fod yn fraich cadarn o gwmpas y ddau deulu annwyl yma wythnos yma yn eu colled. O Dduw Dad, bydd efo ni hefyd yma bore yma, bendithio gweddill yn amser ni yma, a hefyd bydd efo'r plant hefyd wrth bod nhw'n mwynhau amser efo'i gilydd a mwynhau amser efo ti. O Dduw Dad, da ni'n diolch bod efengil di yn efengil sy'n rhoi llawenydd i ni ar ddiwrnodau da, ond sydd yn graig i ni ar ddiwrnodau anodd. I ni'n diolch bod ti'n Dduw sydd yn newid dy fendithion i gwrdd ag angen dyn. A beth bynnag yw yn hangen ni bore yma, i ni'n gofyn i ti gyfarfod ni lle i ni. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Iawn blant, gewch chi fynd lawr te, a wedyn pob endydd i Mari mewn munud. Mike, okay. Bore da pawb. Bore da pawb sydd yma, a bore da pawb sy'n gwylio adra hefyd. A nawn ni jyst gadael i'r plant gadael. Diolch Arwel a'r band am yr Addoliad. Mae'n lyflu gweld gymaint yma fel oedd Rhys yn deud. Mae'n just aros am y thumbs up o Rhys. Iawn. Wel, diolch am ymuno gyda ni heddiw am drydydd rhan Cyfres y Beibl. Yn y sesiwn dwytha, nathon ni edrych ar ein gwreiddiau, a'r ffaith bod Duw wedi creu y byd a'r bydysawd a creu pobl i fod mewn perthynas gyda fo, gyda'n gilydd a gyda gweddill y greadigaeth. Ond nathon ni hefyd clywed am beth sy'n cael ei galw y cwymp, a'r ffordd nath poen a dioddefaint a marwolaeth dod i mewn i'r byd. Wel, mae narratif neu stori mawr y Beibl ar ôl y cwymp yn stori o iachadwriaeth. Stori am Duw yn rhoi yn iawn beth oedd wedi mynd o'i le. Mae o'n stori am sut mae Duw yn gweithio i adfer y perthnasau gath i dorri gan y cwymp ac i gweithio i adfer yr holl greadigaeth yn ôl i'r gogoniant a'r llawenydd oedd o wedi bwriadu o'r cychwyn. A da ni am edrych ar rhan allweddol o'r stori yma heddiw, fe sy'n cael ei alw yr Exodus. Ond yn gyntaf, sgwn i beth sy'n dod chi'ch feddwl chi pan da chi'n clywed y gair rhyddid. Da ni'n clywed sôn am gwahanol fathau o ryddid yn tydan. Mae wedi bod lot o sôn am ryddid gwleidyddol dros y flynyddoedd dwytha, o Brexit i ysbryd William Wallace yn yr Alban i'r hiraeth am Owain Glyndŵr nesaf yma yng Nghymru. Mae'r syniadau am ryddid gwleidyddol yn parhau i fod ar feddwl pobl ac ar yr agenda wleidyddol.
Mae yna hefyd wedi bod lot o sôn am ryddid personol dros y flynyddoedd dwytha yn ysgil y gwahanol cyfyngiadau a'r cyfnodau clo yn ystod y pandemig Covid-19. Mewn lot o ffyrdd, mae diwylliant ni yn heddiw yn deud wrthyn ni bod gwir rhyddid yn dod pan da ni'n rhydd i ddilyn ein calonnau, cael dewis a cael gwneud beth bynnag da ni isio. Dyna di syniad rhyddid i llawer o bobl. Ond y gwir ydy, tydi rhyddid ddim yn cael ei ffindio mewn y maximum o ddewis a chyfleon. Os felly, fysa cymdeithas ni yn y gorllewin yn byw'r freuddwyd erbyn hyn, a realiti ydy, tyda ni ddim. Da ni gallu cael y pethau mae i gyd, dewisiadau, cyfleon, a dal i teimlo'n gaeth ar y tu mewn. Da ni medru profi ffyrdd cynnil o cael ein geithiwo, gael ei trin mewn ffordd anheg yn rhywun arall, perthynas anodd, dyled. Ac yn ogystal â hyn, da ni medru profi dicter a chwant, euogrwydd, gorbryder neu arferion drwg. Y gwir ydy, mae dynol ryw ar gwest i ffeindio rhyddid. Ond beth ydy gwir ystyr rhyddid? A sut da ni'n darganfod o? Wel, da ni am droi at hanes yr Exodus i drio ateb y cwestiynau yma. I osod yr olygfa i'r Exodus, da ni angen cychwyn gyda dyn o enw Abraham. Roedd Abraham yn byw yn y dwyrain canol tua 1800 o flynyddoedd cyn Crist. A mae Duw yn galw Abraham a dweud wrtho i adael ei wlad a'i bobl a mynd i wlad newydd. Mae Duw yn bendithio Abraham ac yn deud fydd o'n neud o'n genedl mawr. Ond hefyd mae Duw yn dweud hyn. Dwi eisiau ti fod yn fendith i eraill, a bydd poblwydd y byd i gyd yn cael ei bendithio trwyddo ti. Yn yr addewid bwysig yma, mae Duw yn egluro dyma'r ffordd mae am roi yn iawn beth sydd wedi mynd o'i le yn y byd. Roedd Duw yn dewis Abraham a'i deulu i fod yn bobl arbennig, i dod â gobaith yn ôl i'r byd. Yn wirthiol yn ei henaint, mae Abraham a'i wraig Sara yn cael mab, Isaac. Mae Isaac yn cael efeilliaid, Jacob a Esau. Ac mae Jacob yn cael 12 mab, ac ohonyn nhw mae'r 12 llwyth o Israel yn cael ei ffurfio, cenedl mawr. Ond maen nhw'n deulu digon dysfunctional. Mae Joseph, ffefryn Jacob o'i feibion i gyd, yr un sydd yn enwog am ei got liwgar, mae o'n cael ei gwerthu yn gaethwas gan ei frodydd a cael ei cymryd i'r aifft. Degawd a wedyn, mae'r teulu yn symud i'r aifft i gael ei ailgymodi gyda Joseph. Ond cyn hir, mae'r eifftiaid yn troi'n ei erbyn ac yn gwneud pobl Israel yn gaethweision. 400 mlynedd yn ddiweddarach, dyma'r sefyllfa sy'n wynebu pobl Israel. A dyna pan bod angen Exodus. So, da ni am edrych am hanes yr Exodus o dan 6 pwynt. Pwynt gyntaf, mae Duw yn ochri gyda rhai sydd wedi gormesu. Mae pobl Duw yn gaethweision o dan pharo cas oedd yn trin nhw mewn ffordd ofnadwy o anghyfiawn a chreulon. A mae'r pobl yma yn galw allan yn ei boen. Mae Exodus 2, 24 i 25 deud, clywodd Duw nhw'n gryddfan ac roedd yn cofio ei ymrwymiad i Abraham, Isaac a Jacob, gwelodd Duw pobl Israel ac roedd yn teimlo i'r byw drostyn nhw. Mae Duw yn clywed ei cri. Mae Duw yn gweld ei poen. Mae o'n teimlo i'r byw drostyn nhw. Mae hyn yn dangos bod Duw yn ofalgar, mae o'n dosturiol, mae o'n gofalu am y gorthrymedig. A mae hwn yn allweddol heddiw am 2 reswm. 1, mae o'n newyddion da i ni. Mae Duw yn gweld ein sefyllfa ni hefyd. Mae o'n gweld ein angen. Mae o'n clywed ein cri. Trwy'r Exodus, mae Duw yn dod â rhyddid i bobl Israel.
Yn yr un ffordd, mae Duw eisiau i ni brofi rhyddid hefyd. Ond mae o hefyd yn newyddion da i'r rhai yn ein byd heddiw sydd yn byw o dan orthrwm. Y pobl mewn tlodi economaidd, y pobl bregus, y plant a'r phobl sy'n dioddef oherwydd polisïau a gweithredoedd anghyfiawn. Mae'r hanes yma yn dangos bod cyfiawnder cymdeithasol yn bwysig i Dduw. Mae o'n ochri gyda'r rhai sydd wedi gormesu. Ac wrth gwrs mae'r hanes yma wedi ysbrydoli llawer o mudiadau ac ymgyrchoedd sydd wedi brwydro yn erbyn anghyfiawnder, yn cynnwys William Wilberforce a'r frwydr i ddod â chaethwasiaeth i ben yn y 4edd ganrif ar 15. Ond mae yna dal lot anghyfiawnder yn ein byd heddiw, a mae Duw yn cysau hyn, a mae o'n galw ei bobl i bartneri gyda fo i frwydro yn erbyn anghyfiawnder. Ond yn ôl i'r Exodus, mae Duw yn clywed a gweld poen pobl Israel. Ac i ymateb i'r sefyllfa yma, mae Duw yn dewis gweithredu trwy dyn o'r enw Moses, sy'n dod â ni'r ail pwynt. Mae'r Exodus yn gychwyn gyda cyfarfyddiad neu encounter. Mae gen i 2 o blant, ac yn aml dwi'n gofyn i nhw helpu fi gyda pethau. I fod yn deg, erbyn hyn maen nhw digon hŷn i actually bod yn help, os maen nhw yn y mood iawn. Ond pan oedden nhw'n fach, os dwi'n onest, o'n i'n gofyn iddyn nhw helpu, ond fysa probably'n haws i fi wneud y pethau ar ben fy hun lot o'r amser. Ond just fel mae rhiant yn gofyn i plentyn helpu nhw. Mae Duw yn galw pobl fel Moses, pobl fel ni, i weithio gyda fo. Dydy o'm angen, ond mae o isio. Roedd Moses, un o bobl Israel, fel babi, nath ei fam roi o mewn basgiad i arnofio ar yr afon Nil mwyn amddiffyn o rhag gael ei ladd gan Pharo. Mae merch Pharo yn ffindio'r babi bach yma, cymryd piti drosto fo, mabwysiadu fo, ac magio yng nghyfoeth y palas fel eithdiwr. Ond camwch blaen 40 mlynedd, a mae Moses yn cuddio yn yr anialwch. Roedd rhaid iddo fo ffoi yr aifft, ar ôl gwylltio a lladd eithdiwr oedd o wedi gweld yn curo gaethwas Hebreag. So dyma Moses yn cuddio yn yr anialwch, a mae rhywbeth hollol anhygoel ac allweddol yn digwydd. Mae Moses yn gweld perth ar dan ar mynydd Sinai, ond oedd perth yma ddim yn cael ei losgi. Mae o'n dod yn agosach, a mae'n clywed llais yn galw ei enw fo, Moses, Moses. A mae Duw yn siarad gyda Moses. Mae'n deud bod o wedi gweld ei bobl yn cael eu camdrin. Mae o wedi clywed eu cri. A felly, medda Duw, dwi wedi dod lawr i'w rhyddhau nhw o afael yr eithtiaid. Dwi'n mynd i harwain nhw o'r wlad yr aifft a rhoi gwlad da eang iddyn nhw. Wel, ar y pwynt yma, dwi gallu dychmygu Moses yn mynd, yes! O'r diwedd, mae Duw am gweithredu. Halleluia! Mae Duw yn dod. Ond wedyn mae Duw yn deud, Moses, dwi'n mynd i dy anfon di at Pharo i arwain fy mhobol Israel allan o'r aifft. Mae siŵr bod calon Moses wedi suddo ar y pwynt yma. Be? Fi? Really? A mae Moses yn trio perswadio Duw. Bod o ddim yn dyn i'r job wir. Sa lot gwell sa Duw yn ffindio rwy'n arall i mynd at Pharo. Ond mae Duw yn penderfynol, a Moses mae o'n galw i wneud hyn. A dyma cychwyn y daith o ffeindio rhyddid i Moses. Mae o'n gweld mewn ffordd personol bod Duw yn ei nabod a bod ganddo pwrpas ar gyfer ei fywyd. Gweitha holl methiannau Moses, mae Duw isio defnyddio fo. Wrth i'r sgwrs mynd ymlaen, mae Duw yn datgelu ei enw wrth Moses. Fi ydy'r un ydw i. Mae'n swnio'n enw digon od ydy, fi ydy. Ond
mae'n dod o'r gair Hebreaidd am fodolaeth. Mae'r enw yma yn dal natur sanctaidd a thragwyddo Duw. Y Duw sy'n hollol ddigonol ac yn gyflawn yn ei hun. So mae gennym ni Moses yn llawn ofn, siom a methiant, a mae gennym ni Duw cadarn sydd yn hollol ddigonol. A mae Duw yn addo Moses, byddai gyda ti. Ac ar y sail yma, ar sail cymeriad Duw, a'r ffaith bydd Duw gyda fe, mae Moses medru gwynebu Pharaoh. Fel gyda Moses, felly gyda ni, mae rhyddid yn dod pan da ni'n cyfarfod y Duw sy'n nabod a galw ein enw, a Duw sy'n byw i fyny i'w enw o. Fel Moses, mae bywyd â ni medru gwneud gwahaniaeth oherwydd bydd Duw wastad yn byw i fyny i'w enw. Gyda help Duw, da ni medru dod dros yn ofnau a chael ei defnyddio ganddo fo i ddod â trawsnewid i'r byd. Y trydydd pwynt, mae Exodus yn gwrthdaro ei lunod. So mae Moses yn mynd yn syth o'r ddigwyddiad yma ar y mynydd, yn ôl i'r Aifft, gyda neges glir i Pharaoh, gad i'n pobl fynd yn rhydd. Gad i'n pobl fynd yn rhydd. Ond, dydy Pharaoh ddim am roi i fewn yn hawdd. Mae o'n gwrthod. Ac felly mae Duw yn anfon gwahanol plau i'r Aifft. Pob tro mae Pharaoh'n deud na wrth Moses ac wrth Duw ac yn gwrthod gadael i bobl Duw fynd yn rhydd, mae yna pla arall yn taro'r Aifft. Ac oedd pob un pla yn strategol. Roedden nhw'n tanseilio y diwiau roedd yr Eifftiaid yn addoli. Enghraifft, i'r Eifftiaid oedd y haul yn Duw. So pan nath y 9fed pla dod â thywyllwch i'r byd am dridia, oedd hwn dim just yn broblem ymarferol, oedd o'n sarhad i ddealltwriaeth yr Eifftiaid o sut mae'r byd yn gweithio a pwy sy'n mewn reolaeth. Mae rhan yma o stori'r Exodus yn dangos bod yna rymoedd pwerus ar waith yn ein byd sy'n trio cadw ni o dan reolaeth. A mae yna enw i'r pethau yma yn y Beibl. Ei lunod. Ella da ni heddiw ddim yn addoli'r haul neu cerfluniau, ond mae eilyn yn unrhyw reifal i Duw. Unrhyw ffynhonnell o awdurdod neu trust yn ein bywydau da ni'n rhoi yn uwch na Duw. A weithiau mae rhywbeth da yn gallu troi yn eilyn. Os da ni'n troio i fewn i rhywbeth ultimate. Pethau da fel teulu, plant, gwaith, gyrfa. Does dim un o hein medru dal y pwysau o fod yn bopeth. A pan da ni'n neud un o'r pethau yma, yr holl rheswm ni o fyw, mae'n creu newid i ni a nhw. So mae Pharaoh yn dyrnig. Mae'r rheolwr gormesol yma yn gwrthod gwrando. A tro ar ôl tro, mae di gwrthod gadael i pobl Israel mynd yn rhydd. A felly, mae yna 10 pla. Marwolaeth pob mab hynaf. Mwyn i Israel cael ei amddiffyn o'r pla ofnadwy yma, mae Duw yn rhoi cyfarwyddiadau iddyn nhw. Oedd rhaid nhw ladd oen, oedd heb ddim o'i le arno, a rhoi peth o'r gwaed a'r ochrau a'r dop ffram drysau tai. Ac yna fysa'r 10 pla ddim yn taro nhw. A dyna digwyddodd. Nath pobl Duw cadw'n saff tra wrth i'r 10 pla taro'r Aifft. Enw'r digwyddiad gwirthiol yma oedd y Pasg, neu'n Saesneg Passover. A mae'r digwyddiad yma'n dal i gael ei gofio a ddathlu gan Iddewon pob blwyddyn. Yn y diwedd, ar ôl y 10 pla, mae Pharaoh yn rhoi mewn. Mae'r pobl Israel yn cael gadael yr Aifft. Ond yn ffian, maen nhw'n ffeindio eu hunain wedi trapio eto, gyda'r môr coch o'i flaen nhw, a'r byddin yr Eifftiaid tu ôl iddyn nhw. Oedd Pharaoh wedi newid ei feddwl. Meddyliwch am yr ofn llwyr oedd yn gwynebu'r pobl ar y pwynt yma. Ac yna mae Duw yn camu mewn.
Mae o'n gyrru'r dŵr yn ôl, a mae pobl Israel yn mynd trwy'r môr goch a'r dir sych, gyda wal o ddŵr ar pob ochr iddyn nhw. Dychmygwch, y pobl yma oedd wedi cael ei eni i mewn i gaeth wasiaeth. Meddwl sa'n nhw byth yn profi rhyddid. Ac eto maen nhw'n cerdded lawr y llwybr sych yma i fewn i'r goleuni ar yr ochr arall. Sy'n dod â ni i'r pedwerydd pwynt, mae Exodus yn dod â ni at Duw. Mae pobl Israel yn croesi trwy'r môr i'r ochr arall. Mae o'n foment bendant o drosglwyddiad. Cyn hynny, oedden nhw'n gaethweision yn yr Aifft. Wedi croesi, oedden nhw'n pobl rhydd. Dim ond hanner cyntaf yr Exodus oedd gadael rheolaeth cas faro. Mae'r Exodus gymaint mwy o mynd o'r stwff drwg. Mae o rhyddid ar gyfer pwrpas newydd, pwrpas Duw. Nôl pan oedd Duw yn deud wrth Moses i siarad wrth Faro, dydodd o i ddeud, gad i'n pobl mynd yn rhydd, iddyn nhw gael fy addoli i. Mae dynol Ryw wedi ei creu ar gyfer addoliad, a mae gwir rhyddid yn dod pan da ni'n gadael y pethau sy'n caethiwo ni, a medru addoli y Duw sydd wedi creu ni ac sydd yn ein caru ni. Ar ôl croesi'r môr coch, mae pobl Israel yn cerdded trwy'r anialwch, ac yna maen nhw'n cyrraedd troed mynydd Sinai eto, y lle nath Duw galw Moses. A mae ddigwyddiad gwirthiol arall yma, lle mae Duw yn siarad gyda Moses a pobl Israel ar y mynydd. Eto mae Duw yn datgelu ei gymaru... Dechrau hwnna eto. A mae yna digwyddiad gwirthiol arall lle mae Duw yn siarad gyda Moses a pobl Israel ar y mynydd. Eto mae Duw yn datgelu ei gymeriad a dangos fod o'n llawn cariad pur a'i bod o'n hollol sanctaidd. Mae rhain yn pobl sydd wedi brifo a mae ei briwiau nhw yn ddwfn. Ond mae Duw yn cyfarfod nhw gyda cariad dyfnach byth. Mae o'n rhoi cynnig iddyn nhw dod i mewn i perthynas arbennig gyda fo. Mae o'n deud wrthyn nhw fydd ei drysor arbennig, ei drysordd sbesial. Mae Duw yn gwahodd nhw i ymddiried yn llwyr yn fo a profi iachad trwy'r perthynas arbennig yma. Dyna gweledigaeth y Beibl o ryddid. Pwynt nesaf, mae Exodus yn gosod ffiniau. Dwi'n gwario lot o amser ar hyn o bryd yn sefyll wrth ochr caeau pêl-droed yn gwylio fy mhlant yn chwarae. A dwi'n dechrau dysgu rheolau. Dwi hefyd yn gwylio fy mab yn chwarae rygbi, a sgynna i ddim syniad o'r rheolau eto, fe rhaid i fi ddeud. Ond meddyliwch am gêm pêl-droed neu gêm rygbi heb reolau, heb referi. Fysa na chaos llwyr yn fysa. Mae rheolau a ffiniau mewn bywyd yn bwysig. So ar ôl wneud y cyfamod yma gyda pobl Israel, mae Duw yn rhoi 10 gorchymyn iddyn nhw, fel sylfaen i sut fedryn nhw byw. Mae'r pobl yma wedi cael mynd yn rhydd, ond mae Duw yn rhoi y gyfraith i nhw gwybod sut i byw yn rhydd. Mae'r 3 gorchymyn cyntaf yn gwneud yn siŵr bod Duw yn cael ei addoli a'i anrhydyddu. Dim ond Duw mae pobl fod i addoli, dim Duw i eraill, dim eilunod, a mae ei enw fo yn sanctaidd. Tydi'r enw'r arglwydd dim i gael ei gamdefnyddio. Does dim byd i fod i sefyll yn erbyn Duw, neu trio cymryd ei le. Ac ar ôl pwysleisio bod Duw yn uwch dros bopeth arall, mae gweddill y gorchymynion yn pwysleisio urddas pobl. A da ni'n gweld gwerthoedd Duw, da ni'n gweld beth sy'n bwysig iddo fo. Mae pedwerydd, cofiwch cadw dydd y Sabath yn sbesial. Mae hwnna i helpu pobl ddim gorweithio. Helpu wneud yn siŵr tydi gyrfa, gwaith na gyfoeth ddim yn dod yn eilyn yn ei bywydau. Da ni'n gweld bod teulu yn bwysig i Duw. Parchu dy fam a dy dad. Mae Duw yn dweud. Da ni'n gweld bod bywyd yn bwysig i Dduw. Paid llorfryddio.
Mae ffyddlondeb yn bwysig i Dduw. Paid godinebu. Mae gonestrwydd yn bwysig i Dduw. Paid dwyn. Paid rhoi tystiolaeth ffals yn erbyn rwy'n. A mae bodlonrwydd yn bwysig i Dduw. Paid chwennu'ch tŷ, neu wraig, neu wr, neu dim byd sydd gan rhywun arall. Yn byd ni heddiw, mae'r gorchymyn yna mor briodol dydy. Mae mor hawdd i edrych ar Facebook neu Instagram a cymharu ein bywydau gyda bywydau airbrushed pobl eraill. Ond pan da ni wneud hwn, da ni ddim yn byw yn rhydd. Mae'r gorchymyn yn rhoi gwerth i bobl. Cafodd ni i roi allan o gariad. Mae llinellau a ffiniau yna mwyn dod â diogelwch ac i helpu pobl Duw i ffynnu. Ar 6 pwynt, mae'r Exodus yn daith. Ar ôl derbyn y gorchymyn, mae pobl Israel yn cychwyn i fynd i wlad yr Addewid Canan. Ond nath o gymryd dros 40 mlynedd i bobl Israel mynd i mewn i'r wlad. Yn yr amser yma, mae Duw yn cynnal nhw ac yn arwain nhw. Mae yna ddarpariaeth dyddiol o fwyd o'r nefoedd, manna, a mae Duw yn darparu dŵr glân ar gyfer iddyn nhw yfed. Mae o'n arwain y ffordd iddyn nhw mewn colofn o niwl yn ystod y dydd a cholofn o dan yn y nos. Mae Duw yn darparu. Ac ar ôl 40 mlynedd, o'n nhw'n teithio trwy'r anialwch, a 40 mlynedd ar ôl i nhw gadael yr Aifft, mae cenhedlaeth newydd o bobl Israel yn croesi'r afon Iorddonen a mynd i wlad Canan. Ond be amdana ni? Mae'r Exodus yn stori hanesyddol, ond mae o gymaint mwy na hyn. Mae'r Exodus yn gallu dod yn rhan o stori ni hefyd. Ella da ni ddim o dan pharo llythrenol, ond da ni gyd gyda ein Aifft. Sefyllfeoedd anodd, cycles negyddol sy'n gadael ni teimlo'n gaeth. Neu fel o'n i'n sôn gyna, nad ydym mewn cadwyni llythrenol, fedrwn ni deimlo ein trapio gan gorbryder, euogrwydd, dicder, anghyfiawnder. Mae Duw isio camu mewn i bob sefyllfa o poen ac aethiwed i ddod â rhyddid. Mae'r Testament newydd yn cyflwyno Iesu fel yr Exodus newydd i'r byd i gyd. Da chi'n cofio addewid Duw i Abraham fysa pobloedd y byd yn cael ei bendithio drwy ei deulu. Mae Iesu, un o ddisgynyddion Abraham, y cyflawniad ultimate o'r addewid yma. Fel nath Duw anfon Moses i'r Aifft i arwain pobl allan o'r gaethwasiaeth, nath Duw anfon Iesu i'r byd i ddod â'r Exodus, i ddod â'r rhyddid i'r byd i gyd. Da chi'n cofio'r degfed pla, a'r Pasg neu Passover cyntaf. Yn yr un ffordd cafodd oen y Pasg i ei berthu i achub Israel, cafodd Iesu Grist ei ladd ar groes Rufeinig. Yn yr un ffordd collodd Pharo ei afal ar pobl Israel, curodd Iesu ein gylunion penna ni ar y groes, pechod, drygioni, marwolaeth. Iesu Grist ydy'r ffordd i wir rhyddid. Mae Colosiaid 1:13-14 deud, mae Duw wedi'n achub ni o'r tywyllwch oedd yn ein gormesu ni, ac wedi dod â ni dan deyrnasiad y mab mae e'n garu, ei fab sydd wedi gollwng ni'n rhydd. Mae Iesu yn cynnig cyfarfyddiad i bob un person, a pan da ni'n cyfarfod Iesu, a pan da ni'n trystio ei waith ar y groes, da ni'n cael ei arwain allan o'r tywyllwch, da ni'n croesi i'r ochr arall, a da ni'n dod yn bobl newydd. A fel pobl Israel, da ni'n mynd jyst yn cael ei achub o'r pethau drwg, da ni'n cael ein achub ar gyfer bywyd newydd o ryddid. Fel pobl Israel, byddwn un diwrnod yn cael ein arwain i wlad yr Addewid, yr amser pan mae'r holl greadigaeth yn cael ei adfer
yn llwyr. Ond tan hynny, fel nath Duw ddarparu ar gyfer pobl Israel yn yr anialwch, mae Duw yn addo rhoi darpariaeth ac arweiniad i ni wrth i ni deithio trwy bywyd. Dydy o ddim yn gaddo bywyd hawdd. Rhwng yr Aifft a gwlad yr Addewid byddwn yn gwynebu heriau, mi fydd na eilunod sydd yn trio cael ein sylw, sydd yn cystadlu am ein addoliad. Mi fydd pethau anodd yn digwydd, ond mae Duw yn addo i fod hefo ni. Mae e'n addo i byw i fyny i'w enw fo. Mae e'n addo darparu ac arwain ni. A mae o'n rhoi rhyddid i ni. Da ni'n ffeindio gwir rhyddid pan da ni'n rhydd i fod y person mae Duw wedi'n creu ni i fod. Pan da ni'n ffeindio ein pwrpas greiddiol, i fod mewn perthynas gyda Duw, i nabod o, i addoli fo, ac i adlewyrchu cariad, prydferthwch a chyfiawnder Duw i'r byd. Dyna yw gwir rhyddid. Dim ond Iesu fedrith cynnig gwir rhyddid, a mae'r cynnig yna ar gael i bawb. A dwi'n cloi gyda geiriau Iesu ei hun. Os ydy'r mab yn eich rhyddhau chi, byddwch yn rhydd go iawn. Gad i ni weddio. Duw Dad, diolch am anfon Iesu i'r byd i achub ni. Diolch bod Iesu wedi marw ar y groes mwyn i ni gael rhyddid. Diolch am ddod â ni allan o'r tywyllwch i fod dan deyrnasiad Iesu. Diolch am dy darpariaeth ac arweiniau i ni wrth i ni deithio drwy fywyd. Diolch Iesu am ennill rhyddid i ni. Amen. Pobl gaeth yn gwyno dan feistr cas. Cefnau'n gam dan faich mewn cryndir cras, un hil yn gryf a'n drech na'r llall, ac un yn profi gorthrwm dioddef hallt. O ble ddaw gobaith, sut mae dod yn rhydd, a fydd yna wawr i'w weld ar newydd ddydd. Clywodd Duw nhw'n gryfan, ac roedd yn cofio ei ymrwymiad i Abraham, Isaac a Jacob. Gwelodd Duw bobl Israel, ac roedd yn teimlo i'r byw drostyn nhw. Fe glywodd Duw ei gwaedd ac anfon dyn i ddod â neges glir i pharo blin, gad i'n pobl fynd yn rhydd ei neges ef, neu gwyliad i am allu brenin nef. A rhydd y deithant mai ffoi oedd rhaid, ond Duw ddangosodd gofal mawr o'i blaid. Roedd pobl Israel wedi cerdded drwy ganol y môr ar dir sych gyda'r dŵr fel wal bob ochr iddyn nhw. Ond beth yw hanes fy nghaethiwed i, yr hyn rwy'n cuddio gyda'n mwgwd hi, sy'n drech na phob un dawn o meddiant i, a dyna pam y daeth y mab i'n deiar ni i achub ac i agor ffordd yn glir dros rai na allant gynnig bywyd pyr. O ble ddaw gobaith, sut mae dod yn rhydd, a fydd na wawr i mi ar newydd ddydd, i brofi rhyddid na all neb ei ddwyn, a brynwyd gan i'n farwodd fy mwyn. Cael rhyddid nad oes tebyg iddo'n bod, yn rhydd i fyw fy mywyd ei glod. Os daliwch afael yn yr hyn dwi wedi ei ddangos i chi, dych chi'n ddilynwyr go iawn i mi.
Byddwch yn dod i wybod beth sy'n wir, a bydd y gwirionedd hwnnw'n rhoi rhyddid i chi. Felly, os ydy'r mab yn eich ryddhau, byddwch yn rhydd go iawn. Dewch i ni godi i ganu arglwydd arwain drwy'r anialwch. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.